Tous avec une nouvelle séance de chimie. Aujourd'hui, on va faire les propriétés chimiques des éléments, le rayon atomique, l'énergie d'ionisation et plus, c'est keep watching. Donc, les propriétés chimiques des éléments. Premièrement, on va parler des rayons atomiques. Le rayon atomique augmente selon une période quand Z diminue et selon une colonne quand Z augmente. C'est une règle générale. Maintenant, on va l'expliquer. Donc, quand le Z augmente sur une même période, d'accord? On va faire ça dans le tableau périodique. Qui on parle la même période. Donc, رانا نهضروا على ça. هنا. Quand le Z augmente, كيما راكم تشوفوا كان 19 يولي 20 21. Quand le Z augmente sur une même période, le nombre de protons augmente. هذه واضحة. Le Z augmente, معناها le nombre des électrons يزيد. Le nombre de protons en même temps هو تاني كيزيد. Et la force d'attraction augmente. Pourquoi la force d'attraction augmente? Parce que عندنا les électrons يدوروا le noyau. Et donc c'est comme ça عندنا le noyau هنا فيها plusieurs des protons رايحين يكونوا عندنا les électrons يدورون على les noyaux qui entourent le noyau. Et donc كل ما يزيد عندنا les protons, le nombre تاع les protons يكبر, le nombre de protons augmente. عرفوا بلي la force d'attraction تزيد. Pourquoi عندنا les protons عندهم une charge positive, mais les électrons عندهم une charge négative. C'est vrai ou non? Donc entre les deux حتكون عندنا une force d'attraction. Donc si le Z augmente selon une période ici, donc le nombre de protons augmente et aussi la force d'attraction augmente. Les électrons seront donc plus attirés avec le noyau. رايحين يكونوا منجذبين أكثر للنويو نتاعنا. L'anillage électronique va diminuer. L'anillage électronique va diminuer. واش معناها؟ معناها رايحة تقترب par rapport le noyau. كي نقولوا رايحين نعتبروا انها كانت كيما هاك، رايحين نشوفوا بلي l'anillage électronique رايحة تكبر وتقترب أكثر للنويو تاعنا. حتولي كومسا. Et donc شوفوا le rayon هنا هذا R1 هذا R2. كيما راكم تشوفوا الغايون راه زاد صغر. داكور الغايون تاعنا ديميني. Et donc لما يديميني الغايون تاعنا رايحه تنقص نو. دونك كل ما تزيد تابروشي لانوياج تاعنا للنوايو رايح ينقص الغايون تاعنا. هذه واضحه وتاكدنا منها. دونك كيما قلنا le rayon atomique diminue quand le Z augmente. هنايا احنا واش قلنا augmente selon une période quand Z diminue. donc Z diminue, l'électron ينقصوا, la force d'attraction تنقص, l'anillage تبعد على le noyau et donc la force le rayon تاعنا يزيد. d'accord. كل ما تبعد l'anillage على النوايو الرايون تاعنا يزيد. هذا selon une période. donc نروحو نشوفو selon une colonne. donc si on parle de l'augmentation de Z dans une même colonne, كي نهضروا على l'augmentation نتاع le nombre Z تاعنا dans une même colonne comme ça, عندنا 4 12 20 38 etc. donc si on parle de l'augmentation de Z dans une même colonne, on parle alors de l'augmentation de nombre des couches. les couches عندنا رايحين يزيدوا. دي واضحة جدا. لما يكون عندنا لو نومبر تاع Z تاعنا كبير par rapport une colonne, les couches رايحين يزيدوا. et donc les électrons seront donc plus éloignés des nuages. donc si le nuage تبعدنا على le noyau تاعنا, c'est vraiment proportionnellement le rayon atomique تاعنا رايح يزيد. d'accord. et donc عندنا هنا واش قلنا في لا ريغل تاعنا
le rayon atomique augmente selon une période quand Z diminue, et selon une colonne quand Z augmente. Donc quand Z augmente, sur une même colonne, le rayon augmente. Donc le كنجو هنا نرسمو direction d'augmentation des rayons atomiques. هنا نعتبرو هذا لو طابلو بيريوديك تاعنا les éléments voilà عندنا selon une période le Z le rayon atomique va augmenter si le Z diminue. كي نقولو période فيها Z diminue donc رانا نهضرو على انه نمشيو حنايا من لا droite vers la gauche. داكوغ نجيبو لو طابلو بيريوديك ونشوفو منين ينقص الزاد تاعنا من لا droite vers la gauche donc 27 26 25 24 etc. Et pour une colonne le rayon augmente si le Z augmente ou que يزيد l'augmente de en bas من الفوق لتحت. allez-y 1 3 11 19 comme ça. donc راح يكون عندنا إفلاش هنا إفلاش هنا. donc la direction d'augmentation راح تكون comme ça. voilà معناها هنا كاين l'élément qui a le plus ici c'est l'élément qui a le plus élevé rayon وهنا اللي عنده أصغر rayon كامل. d'accord donc كيفاش الرايون يزيد رايح يزيد على بهاد المانيير. ensuite pour l'énergie d'ionisation on a pour définition le potentiel d'ionisation d'un atome et l'énergie minimale qu'il lui faut fournir pour arracher l'électron le moins lié. واش معناها القوة ولا القوة تاع طاقة تاع التشرد تاع اتوم هي الطاقة المينيمال خلاص الأصغر طاقة اللي لازم نقدموها باش نخرجوا ان الكترون من المسار تاعو الالكترون لو موان ليي دونك لي موش مرتبطه مليح. دونك وين نلقاو الالكترون لو موان ليي في لو كوش اكسترن في لا كوش اكسترن. رايحين نديرو لكم هنا راح نشرح لكم عندكم لو سونس اوبوزي au rayon atomique. donc le sens opposé au rayon atomique. pourquoi علاه عندنا هنايا لو سونس اوبوزي او رايون اتوميك باسكو بلي هادي راح نعتبروها للنوايو بلو لانياج تاعنا ايلواني ايطوندي كما نقولوا حنا كل ما تكون بعيده سي فريمون فاسيل داغاشي الالكترون اللي يكون فيها. pourquoi باسكو راح يكون عندنا لا فورس داتراكسيون va diminuer باسكو هنا عندنا كي يولي هنا عندنا لو بوزيتيف وهنا لو نيجاتيف avec une certaine distance R1 et ici positif et négatif avec une certaine distance R2 كما راكم تشوفوا بلي هاد la distance c'est élevé par rapport à la distance et donc la force d'attraction entre les deux charges راح تكون هنا أقل par rapport هادي. donc la nuage كي تكون بعيدة أكثر راح يكون عندنا راح يكون فاسيلمون داغاشي الالكترون اللي راح يكون في هذيك لوربي في هذاك لوربيت. ensuite donc l'énergie d'ionisation va augmenter dans l'ensemble des périodes et va diminuer suivant les colonnes. pourquoi parce que قلنا في la période راح يزيد العدد تاع لي بروتون دونك راح يزيد la force d'attraction دونك لازمنا انرجي اكبر انرجي ديونيزاسيون اكبر باش نغاشيو الالكترون تاعنا. مي dans une colonne رايحين يكونوا عندنا بلي دي نيا بلي دي زوربيت دي كوش رايحين يكونوا عندنا دي كوش اكبر اي دونك رايحين نقدموا انرجي ديونيزاسيون اصغر باسكو لا نياج نتاعنا اللي ايطوندي الالكترون تاعنا اللي فريمون éloigné de le noyau donc c'est facilement d'arracher l'électron. هنا عندنا donc une petite illustration كما قلنا l'énergie d'ionisation va augmenter par rapport la période et va diminuer par rapport la colonne et donc la direction de l'augmentation d'énergie d'ionisation راح تكون l'inverse تاع le rayon atomique كما راكم تشوفوا le rayon atomique voilà et l'énergie d'ionisation voilà. donc l'élément qui est trouvé ici c'est l'élément qui a vraiment besoin de vraiment grande quantité d'énergie باش يغاشي l'électron تاعو.
عندنا هنايا une petite d'équation. Le première réaction d'ionisation عندنا un élément كي نديرو له ايونيزاسيون حنقدموا له طاقه. دونك الاب رايحين يفقد الكترون، دونك حيولي ان انيون كاتيون ا بلس زيلكترون. l'énergie du deuxième ionisation si a plus راح تولي لنا a2 بلس الكترون. انيام ايونيزاسيون معناها مهما يكون الان ايونيزاسيون تاعنا هنا رايحين جينيراليزو لا ريغل ا ان موان ان بلس رايح يمد لنا ان بلس الكترون. سي فريمون فاسيلمون هذا جانب نظري فريمون نظري. دونك une petite remarque, notez bien, il faut toujours fournir de l'énergie à un atome pour l'ioniser. Donc l'énergie d'ionisation toujours positive. رايحين دائما نمدو طاقه نخرجوا طاقه باش نديرو ايونيزاسيون، باش نحولوا لاطوم تاعنا لشارده. دونك لينيرجي ديونيزاسيون دائما تكون بوزيتيف. فريمون راح ديروا خطا كبير اذا درتوها نيجاتيف. دونك سي سهله باش تفرقوا اسكو راكم صح او نو. Deuxième note, il est plus facile d'arracher un électron célibataire que d'arracher un électron pair. شو معناها؟ رايحه تكون عندكم سهل فريمون باش تنحو ان الكترون من الاوربيت تاعو كي يولي سيليباتير بارابور كي يولي بير ديجا راه لاصق. كاين هنايا une certaine attraction entre les deux, mais كي يولي un seul électron c'est vraiment facile pour l'arracher. Ensuite, troisièmement, on a ici l'affinité électronique appelée aussi l'énergie d'attraction. Si l'aptitude d'un atome neutre ماشي ايون a capté un électron supplémentaire. هنا عكس l'ionisation. donc هنا في l'ionisation هي تغشي الكترون تخسر الكترون، مي هنا في l'affinité électronique هي تكتسب ان الكترون، رايحه تكتسب الكترون جديد. سي l'inverse d'ionisation. donc نديرو حاجه سهله، رايحين نعكسو فقط l'équation تاع l'ionisation هذه رايحه تتعكس باش تولي عندنا une équation d'énergie d'attraction d'affinité électronique. donc x plus électron un élément x plus électron رايح يمد لنا x moins. donc هنايا في l'affinité électronique هي la variation de l'affinité électronique est globalement similaire à celle de l'énergie d'ionisation. تقريبا تشبه l'énergie d'ionisation, mais il existe beaucoup d'exceptions فيها بزاف الاستثناءات. donc il sera facile de définir une loi de variation. ماشي كيما les autres propriétés le rayon atomique et l'énergie d'ionisation قلنا لكم عطيت لكم une règle باش تقدروا تحدوا منها كيفاش تزيد لينيرجي ديونيزاسيون ولا كيفاش تنقص. هنا كاين بوكو ديكسيبسيون على بها ما عندناش ان ريغل نقدروا نتبعوها فريمون. Notez bien, l'affinité électronique peut changer de signe. Si l'affinité est positive, alors l'anion X1, X- est plus stable que l'atome neutre. ممكن changer le signe, l'affinité électronique. ممكن changer le signe. donc l'énergie هذه ممكن تكون بوزيتيف ممكن تكون نيجاتيف. داكور سي لقيناها بوزيتيف لانيون تاعنا راها بلو ستابل كو لاتوم نوتر، سي نيجاتيف معناها ماشي ستابل. سهل. finalement et quatrièmement on a l'électronégativité. واش معناها l'électronégativité E1? c'est la capacité des atomes à gagner ou à perdre des électrons. القدره تاع لي زاتوم تاعنا باش يكتسبوا ولا يخسروا دي زيليكترون. دونك تقدروا تقولوا هي ان اسامبلاج بين لافينيتي الكترونيك والانرجي ديونيزاسيون تشبه لها. dans un atome électronégatif les électrons sont fortement liés à l'atome. كي نقولوا ان اتوم الكترونيغاتيف عرفوا باللي راه لاتوم تاعنا راه فريمون لي زيليكترون تاع لاتوم تاعنا راهم فريمون ليي لهذيك لو نوايو. رايحين نشرح لكم كيفاه. l'énergie nécessaire pour arracher un électron رايحين نعتبروا بلي هذه نوايو وهذه اوربيت وهنا دي زيليكترون. دونك كي نقولوا على هاد لاتوم تاعنا راه فريمون الكترونيغاتيف واش معناها هي هذيك الالكترونيغاتيف l'énergie nécessaire pour arracher هاد لاتوم، l'énergie اللي لازم نمدوها باش
تخرج باش يخرج هاد الالكترون ديزولي الالكترون فريمون امبورطون كبيره بزاف. دونك سي زاتوم هاد لي زاتوم اللي نقولوا عليهم الكترونيغاتيف وهما لي زاتوم اللي لازم لهم انرجي كبيره بزاف باش يغاشيو الالكترون تاعهم. دونك انرجي ديونيزاسيون كبيره باش يخرجوا الالكترون تاعهم. رايحين تكون عندهم انرجي ديونيزاسيون كبيره اي افينيتي اوسي كبيره. بوركوا كي نقولوا انرجي ديونيزاسيون كبيره معناها الالكترون تاعهم فريمون راه لاصق في النوايو. دونك لا فورس داتراكسيون كبيره. دونك énergie d'ionisation grande et aussi une affinité d'ionisation grande. فهمتوا؟ Ils peuvent même, les atomes peuvent même capturer des électrons appartenant à des atomes voisins moins électronégatifs. كي يلقى notre atome عنده moins électronégatif معناها نقدروا بالخف نغشيو الالكترون تاعها رايح يديلها الالكترون تاعها هذاك. بوركوا باسكو هاد الاتوم راها بلو électronégative par rapport à l'autre atome. D'accord? Ces atomes se trouvent sur la droite des tableaux périodiques. Et donc, رايحين ناخدو الطابلو périodique ici. Et voilà la droite. Donc, les atomes d'électronégativité موجودين هنا. أقرب مثال وأوضح مثال رايحين نستخدموه pour les atomes les plus électronégatifs c'est le chlore. Le chlore على بالنا كامل بلي فريمون électronégatif. رايحين ناخدو مثال هنا le chlore Cl- Cl. et donc عندنا هنايا H. واش راح يدير الH une faible électronégativité. Pourquoi? Parce que ماهوش جاي في لا بارتي droite جاي في البارتي غوش تاع لو طابلو بيريوديك. واش راح يدير الكلور؟ رايح ياخد ياخد الالكترون تاع الهيدروجين باش يولي هو ان كاتيون H بليس والكلور يولي لنا Cl-. هذا هو اقرب معنا للالكترونيغاتيفيتي. Inversement, les atomes dits électropositifs sont susceptibles de céder facilement leurs électrons. Ils ont une faible énergie d'ionisation et une faible affinité électronique. Donc, c'est l'inversement l'électronégativité. Si se trouve sur la gauche du tableau périodique. رايحين نلقاهم في la gauche في الجهة الغوش من الطابلو بيريوديك. دونك هادم هما l'électropositif. و دونك كيفاش قدروا يحدوا وراهم لي زيليمون الكترونيغاتيف وراهم لي زيليمون الكتروبوزيتيف. دونك سي اكسبيريمونطال. بون تبعوا شويه دي زيشال كيما بولينغ مالكان اي اولورد اندروشوف باش حنهضر لكم عليهم ماكمش فريمون انتريسي بهم. اي دونك سي توس بور اودجوردي. اذا عندكم دي كيسيون كومونتير باج فيسبوك انستغرام ميديسين وفا تنساوش ديروا شير اي لايك فور ماي فيديو اي سبسكرايب فور ماي channel. السلام.